KAT News kelang arat do-an. Ilitum kadokave Karbi Anglong arat do-an, ilitum chechinilo. Karbi Anglong Autonomous Council MAC election tebokhetlo. Lasi labangso along ilitum non abangke ilitum thengno si dolo, Dhansiri constituency ahavar pen asong jattin kaprek kaprek do, sita non ilitum thengno do lake APHLC pen, lasi alangli pen sitame lamthe si arju pon-ik sinang. Nangli ahin pen non Oh, MAC neli election tha. 19 Dhansiri a-candidate iklo, neli men ke Mohan Singh Tokbi. Lapen ke neli APHLC pensi arjap dunlo. Lapen non ne keklem kedam abangke netum joipik. Athe pima rat kesung apor non sungpik hanya rat atum hedi. Laso longri kep chor kangdet amat, anke non ke parok atumsi nangcherai bomlo. Lapen ke BJP atum abang la Sixth Schedule kroikre. Lapen Indian Constitution aphan atum kroikrepin BJP a-party atum abangke. Lamasi non ta Howraghat along ta Ajit Kumar Dey aphansi ticket pi-ikdet. Lapen ke along ke Kopili along ta Pawan Kumar Rai laphansi ticket pi-ikdet. Pen ke pu Deopani ta lo, Bokajan ta lo, lapen la Howraghat along ta do kaprek kaprek la do BJP independent candidate dak ta place dun lapu jo. Lamasi non BJP atum aphan rat atum abangke kroikrepinlo amat netum abangke ke campaign abangke joipik. Lasi non ta hai-etlo Dhansiri pen ke non la result klangkle ko meta. Lalo. Lapen ke nanglitum ko-an kachesik kachedanglo? Netum abangke chesik chedang abangke aphrang meta do. Lapen ke rat pensi support longpi ma netum abangke kechesik chedang abang la-an netum ke khoros ta damde, la-an pen ke la rat atum ta kai mata lapu vangver pen welcome ta nangkoripiklo. Neliphan, lapen ke joipik hajang ke laso keklem kedam la political jitu campaign aputhak netum abangke joipiklo non. Lapen jasemet ke Karbi arat do-an ta chinilo, nanglitum la APHLC atum ke kaike tame adeng chunlo. Ilitum ladak keche aso aphan voter ingthan nangji, lapen ke kaike amat emethang akhei longri chinghon nangji. Lasi labangso aputhak kopisi pu-ikji, non nanglitum lake haidet pulote kopi pi asonsi keklem kedam-ikji? Lake ahoklo, chorolo nangtum aphan. Netum ke haidetlo pulote. Laso Sixth Schedule ateng pensi netum klem ponji. Pen rat atum kelong nangji avarsai anta dak Diphu Autonomous Council alongsi long-et pu labangke ahoklo. Lapen Autonomous State ta longve pu la Sixth Schedule alongsi pangtang un pulote labangke joike pen itum kemang long standing demand Autonomous State labangke joike pensi longlok pu. Lapen ke BJP atum pulo peace and development. Anke peace and development neli theklongle. Dhansiri angkang kali ko, Karbi Anglong angkang, Dima Hasao, Bodoland anta neli peace and development theklongle. Athe dak Himanta Biswa Sarma, tribal atum aphan langselet pik kaita kethak, kai mata kelang rem tribal akhei aphan. Pen bisi ko Karbi atum aphan langselet pik. Pen Dimasa akhei aphan langselet pik. Himanta Biswa Sarma. Laso logot kechelangdun ke Tuliram Ronghang. La chelanglo amat keklem kedam joipik da Himanta Biswa Sarma amat, kai amat Biswa Sarma kengpak aber si Karbi arat pen Dima Hasao arat aphan biver. Tangte labangso alam chethan nangkoklo, ilitum along voter kangthanji kalisi candidate aphai abangsi BJP atum abang nangbat bom lasonsi nanglitum ilitum theklonglo. Lasi lapen ke dothulang, non herjong a-case ta dothulang, bang akhei nangkebat ajoinesi dak methang akhei BJP aphan kachelang rem, lapen ke bang akhei aphan kedo pen longle patta kipi labangso kanahok aputhak kopisi pu-ik nangli? Lake ahoklo, bang akhei aphan kedo la Karbipi atum. La mati, anke Karbipi amen pensi patta nangulaipo. Lapen trading license nangulaipo. Lapu amat me latum abangsi alongle ong unaklo. Hala Bihari Bengali atum abangsi. Em pen ke la Karbipi atum doctor charli pame, engineer charli pame, anke Karbi arat atum ke bihek pen kanghon. Ha arleng ethe doctor engineer keman ahut ke ha parok atum pondetpo, parok atum endetpo anke Karbi atum ke lasi dukbomlo. Lasi non abang ke chesik chedang nangpo Karbi arat aphan neli choningriji. Laso doctor engineer paporhidet Karbipi. Laso abang ke parok aphan dodedet nangpo, lasi apei apo pusita, apak pusita laso chethan chimumsi ke dorkar, lapen lahai engineer kepass tang Karbipi, ba doctor kepass tang Karbipi, ba kaprek. Karbipo ta. Akaprek Karbipi ba Karbipo sita parok akhei aphan ke endedet nangpo, biya dedet nangpo, lapen ke la Karbipi atum aman ta chesik chedang nangpo, kamal so Karbi arat aphan matha pulote chinghonpo, Dima Hasao arat aphan chinghon pulote lasi labang ke ington nangpo pusi neli ahin pen puji. Lapen la non abang ke Karbi atum aphan chelang plot ke la non BJP ajoine lo. Athe pima non ta continue ateng dokok, la rape case pine abang ta barhipiklo. Lasi laso abang ke netum abang ke lako initiative endunbomlo, laso abang ke paklem longledetji aphan APHLC si arjap dunthipji lake. Dal. Lapen non abang ke election a-seat pusitame bang akhei bang kethur nangbatbomlo. La sonok voter list kangthanji kalisi. Kopisi puji labangso aputhak? La bang akhei nangbatbom mane lasonlo jo, je dak political a-power pidet. Netum aphrang ta pulo. Je peace talk kedo aphrang netum pathan paredunlo, ta netum alam no chevarve. Last song throk, lapen ke Tuliram Ronghang government, lapen Assam sorkar atum laso peace talk kedo aphrangsi netum pathan paredunlo. Sita netum alam kroikre, amatke longri kep chivaramdetlo, lapen ma latum ajakong chelongloklo, lasi ta non ta kaprek kaprek constituency along ta la keche aso aphansi ba konamana aphansi non ta ticket piret piretlo, Tuliram Ronghang ke failure lo, che control rondetlo, ha RSS, BJP atumsi control masi ticket ta la RSS atum ticket rondetlo. Tangte nanglitum kachesik ateng pulote along ko-an a constituency hai-ikji? Non abang ke netum pu rat aphan langdam ateng ke netum si la longri 26 a constituency ta la APHLC a party si hai thorpo. Dak ke kaprek a party abang ke hai nelo. Tangte chorolo nangliphan, nangli apor nangchipi apot, nangli pen chingki chethan longpon. Tangte nangliphan tame ahirjume pulo clear me tame. Kardom.